Sutilantinaka, pronombres personales. Comencemos. Naya, yo. Juma, tú. Jupa, él, ella. Jiwasa, nosotros, nosotras, incluyente. Nanaka, nosotros, nosotras, excluyente. Jumanaka, ustedes. Jupanaka, ellos. Jiwasanaka, nosotros, multitud. Uno, nosotros o nosotras, excluyentes. Naya, jiwasanaka, nanaka. Nanaka. Dos, él, ella. Juma, jupa, jiwasa. Jupa. Tres, ustedes. Jumanaka, jiwasa, jupa. Jumanaka. Cuatro, yo. Nanaka, jumanaka, naya. Naya. Cinco, tú. Juma, jiwasanaka, naya. Juma. Nosotros, incluyente. Jupanaka, jiwasa, nanaka. Jiwasa. Siete, nosotros, multitud. Jupa, jupanaka, jiwasanaka. Jiwasanaka. Ocho, ellos. Jupanaka, juma, jumanaka. Jupanaka. ¿Cuántos aciertos obtuviste en el test? De 7 a 8, excelente. 5 a 6, muy bueno. 3 a 4, bueno. 0 a 2, insuficiente. Jikisiñkama, pay suma.